বলছি যারা আজকে শীতের কালেকশন কি কি আছে? Plus trop de nouvelles quand j'avais la tête sous l'eau. Avec ou sans avis, j'aurais bâti ma vie loin du mal et des maux. J'ai franchi les paris, ma bonté m'a fait দারুণ défaut. কালার। Est-ce que je dois m'éveiller de toi plus que les autres? Ton cœur me va mais tu ne dis pas les choses. Tu ne dis pas les choses. Allô, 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 baby, baby, je te dis paro, paro, paro. Allô, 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 baby, baby, je te dis paro, paro, paro. Allô, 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 baby, baby, je te dis paro, paro, paro. Allô, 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 baby, baby, je te dis paro, paro, paro. Je te vois pas, j'ai passé l'âge pour être juste t'appeler. Je veux pas de ton empathie, chérie, je veux pas du minimum. Fais de moi ton allié. Même si la vie t'a bousillé, laisse-moi le temps, je vais réparer. À deux, ça le fait mieux, toi et moi c'est le feu, mais de suivre c'est dangereux. কালার দেখো প্রচুর কালেকশন আছে নাকি? 15 থেকে 20টা কালার এসেছে। 15 থেকে 20টা কালার। হ্যাঁ। সাইজ কি আছে? সাইজ এগুলো ফ্রি সাইজ হয়, সবাই পড়তে পারে। সবাই পড়তে পারবে, ফ্রি সাইজ। ডিজাইনটা দেখো শুধু, এটা ডিজাইনটা দেখো। দারুণ কালার। আর কালেকশন দেখাতে পাচ্ছি না। দারুণ দারুণ দোকানে এসে কালেকশন, visit করলেই সবাইকে কালেকশন কালার দেখিয়ে দিতে কম্বিনেশন পারবো। দারুণ। এ নিতে হলে আসতে হবে কোথায়? নিতে হলে আসতে হবে হরিণঘাটা চৌমাথা শনি মন্দিরের অপোজিটে, দোকানের নামটা কি আছে? শ্রী গুরু ফ্যাশন। ঠিক আছে।